Oke teman-teman, rupanya BL-nya tahu jerat ya. Ini ajaran kita masih kurang pas ngukunya, burung turun masih kurang, ngukunya itu masih kurang. Oke, tapi perkembangannya sudah banyak teman-teman. Oke teman-teman, kita lanjutkan perjalanan kita, ikutin terus perjalanan kita sampai sore. Dan saksikan terus Teguh Grup Channel agar channel kita ini tetap berkembang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.